Ҫулсем шӑтӑк-путӑк пулни, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Паянхи тӳрӗ лини ҫакна ҫирӗплетрӗ ҫеҫ. Ӑна хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ирттерчӗ. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ. Акӑ Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене вӗри шывшӑн хаксем 112 процента яхӑн ӳсни пӑшӑрхантарать. Алексей Ладыков ыйтӑва татса пама граждансене йышӑнмалли кун пыма ыйтрӗ. Тепӗр шӑнкӑрав вара Колхоз урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакан кинемейрен. Картиш таврашӗнче шӑтӑк-путӑк ҫулсене юсаманран иртсе ҫӳреме те май ҫук иккен. Ҫумӑр ҫусан вара пушшех те. Ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ хула пуҫлӑхӗ. Ӑна мӗнле татса панине тӗрӗслесех тӑрӗ. Филипп Лукин урамӗнче пурӑнакан ҫамрӑка вара каҫсерен ҫурт картишӗнче хунарсем ҫутманни пӑшӑрхантарать. Шӑнкӑравлакан каланӑ тӑрӑх, управляющи компани ку ыйтупа пулӑшма пултарайман. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма пулӑшать.